Nyob zoo na cov me phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv tuaj pom ib co pob zeb kub nyob ntawm no na. Hmoob khawb lawm ces, Hmoob khawb ces Hmoob cia ua tsis tas na. Hmoob twb muab tso tseg no ntev ntev lawm na. Lub khaub tsev no twb lwj tag zoo no na cov phooj ywg na. Ib pawg nyob nrad thiab, tej kuv mam coj nej mus saib pawg nrad, pawg nrad thiaj ntau na. Cov no Hmoob ua tsis tas na cov phooj ywg na. Nej sim saib seb, cov no pob zeb kub, tseem pob zeb kub na cov phooj ywg na. Tej no twb npog nroj tag, nroj twb muab txhub tag no na. Cov no, pawg no ces yog muab yawm ces thaj tsam tau li peb hnab ntawd na cov phooj ywg na. Ib hnab nyob nram no twb tsis tau tsoo thiab na cov phooj ywg na. Lawv tsis yuav ces ntshe yus lam muab yawm rau yus yuav lauj cov phooj ywg lauj. Rau qhov hais tias lub sij hawm no tsis muaj nyiaj yuav mov noj lawm thiab ces lam tuaj khaws. Cov no, hnab hauv no tsis tau tsoo na. Hnab hauv no, ib hnab no, nej ntsia seb, tshwm kab taws xwb lub pob zeb no. Pob zeb no tshwm kab taws. Hnub no yuav laib muab thauj mus. Cov pob zeb tshwm kab taws no xwb ces lawv tsis tib li ntag, hais qhov muaj kub. Tej no tseem yuav muab a nas npais kom tag mas muab ntim hauv hnab na cov phooj ywg na. Lam ua lauj, lam khaws lauj. Ua tias nyob nyob no luag muab tsoo laib no ces nyob hauv hav xub ntoo no xwb na, lawv muab tso tseg ntev tiag tiag na cov pob zeb no. Cov phooj ywg tsis muaj chaw khwv nyiaj ces ntshe lam khaws cov no xwb na, rau qhov tias lawv twb muab tsoo tas no thiab ces nyaij rau yus lawm ces lam khaws na. Cov no kuv twb muab sim tas na. Cov no pob zeb no ces kuv twb muab sim tas lawm, yuav kom muaj muaj yeej tsis muaj na, yog muaj muaj ces lawv yeej ua tas na, tab sis mas nws kuj muaj me me na. Muab sim ces kuj pom me me thiab, laij kiag tias pawg no thiab pawg nrad ces nyaj yuav tau ib nyuag txiaj los ib nyuag txiaj tawm no na. Hais qhov tias tsis laib kiag los ces cov phooj ywg, nej xav tias npaum li qhov no thiab npaum li qhov nrad kuv mam coj nej mus saib na. Npaum li qhov no thiab npaum li qhov nrad xwb ces twb tau ib txiaj ces twb laib peb plaub lab na, ib txiaj plaub lab na ces twb ua tau na cov phooj ywg na. Ces lam ua, muab laij tias yus pais ua zog ib hnub ib xeem no 10 hnub nyuam qhuav tau 1 lab xwb. Qhov nyuag no koj ua ib nyuag hnub xwb koj twb tau plaub tsib lab thiab ces kuj zoo ua heev na cov phooj ywg. Kuv coj nej mus saib pawg nrad na. Nej siab ntev no kuv mus ze ze nrad xwb, pab tiag tiag na, hav zoov na. Cov phooj ywg na, nej pheej tsis ntseeg cov khoom, cov khoom pov haum muaj hmoo ntawd na. Nyob nyob ces tuaj pom tej pawg nyiaj pawg kub zoo nraug xwb tiag. Koj tuaj ib hnub no koj twb tau nyiaj peb plaub lab ces zoo khwv heev lawm los mas. Peb cov neeg ua liaj ua teb no na, khwv no xwb peb txhob tib txoj kev khwv os, peb txhob tib qhov hauj lwm hnyav hnyav thiab txoj kev khwv nruab zoov nruab tsuag no peb thiaj tau nyiaj os cov phooj ywg os. Coj nej mus saib, tus Hmoob no, Twb muaj kub tsawv thiab cas nws tsis yuav, nws xaiv kub tag npaum no. Hnab no tsis yog, ob hnab no, hnab tshooj saum no thiab hnab no, hnab no, hnab no thiab hnab no, ob hnab no yog tib si na cov phooj ywg. Lub qhaub tsev no thoob khiav ntev heev cov phooj ywg. Qhov no thiab, qhov no tsis yog, hnab no yog tib si, yeej muaj tsawv na cov kub no, ib nram ib ob faab xwb. Ne, hav zoov npog luas xwb. Sim saib na, no ces puag thaum ntuj ub ces nws tshuav yus nuj yus nqi na cov phooj ywg na. Nej muab xav no tej zaum kuj yog thiab. Tshuav yus nuj yus nqi ces nim no nws them tsis tau yus ces nws muab cov av nyiaj av kub no them yus kom yus tuaj mus pom xwb na cov phooj ywg na. Yus hais tias ua zoo ces tau ntuj ntoo ces li no tiag. Ntev heev los na. Cov no ces hmab twb muab zoj tag. Hav zoov hav tsuag, qhov hnyo. Ces tej zaum kuv yuav ev kom tas cov no na cov phooj ywg na, rau qhov tias tus tswv no muaj pov tseg ntev dhau heev thiab. Yus tsis yuav los ntshe yuav tsis muaj tus twg yuav lawm ces yuav tau yuav na, yuav tau ev kom tas cov no na. Cov no ua tas pawg no thiab qhov pem thiab ces nyaj tau li ib txiaj na. Muaj me me xwb ces tau ib ob txiaj los lam yuav no cov phooj ywg na. Ib ob txiaj no ces neb laij kiag hais tias twb tau yog 4-5 lab lawm na. Ces kuj hais dua yus nyob las yus nyob 10 tawm hnub twb tsis tau dab tsi ne. Ces yus lam ev cov nyuag no mus xwb ces twb tau los cov phooj ywg, kwv daim liaj daim teb xwb. Zoo no ces kuj tau kawg no cov phooj ywg. Lub sij hawm no tsis muaj nyiaj yuav mov noj thiab ces tab tom tau qhov no mus yuav mov noj. No ces laij tias tau 4-5 lab ces nyaj tau yuav cov niag mov tom tab laj, mov liab, hnab mov liab ntawd ces nyaj kab tias tau ib hnab 3 xees tawm ces 10 hnab 3 lab tawm ces nyaj yuav laib thiab lauj. Yuav laib li 10 nyuag hnab thiab ne qhov no. Zoo siab ua tsaug ntau na cov phooj ywg na, uas txoj hmoov zoo lub sij hawm no kuj tsis muaj mov noj thiab, kuj tseem tuaj ntub ntub kuj tseem pom ib qho nyuag zoo no thiab ces kuj zoo siab heev na cov phooj ywg. Zoo siab heev na, tseem tau nyuag qho no coj los cawm yuav mov noj thiab no, kuj zoo siab heev na cov phooj ywg na. Ces av nyiaj av kub no na cov no na, cov no tej zaum tus tswv no tej zaum nws xaiv cov muaj muaj xwb ces cov nyuag ib nyuag nras ntsuab me li ntawd tau ib nyuag feeb, ob nyuag feeb xwb ces nws thiaj li tsis ua, ces nws thiaj muab tso tseg na cov phooj ywg. Kho siab kawg, teb chaws no lawm hav tsawb npog luas li no, me kab nqos vees quaj zom zaws xwb na, me kab me noog quaj zom zaws xwb na cov phooj ywg na. Los kho siab kawg no ces kuv tso no rau nej saib xwb na. Mam li nyob zoo nej na. Thaum twg uas kuv ua kom tag seb laib kub npaum cas kuv mam muab qhia nej paub tias laib npaum cas na.